mienh muoz-doic, yie Liuz Zanv tov caux yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic a'hneiv nyei zipv muoz-doic lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv orqc. Nor maaih dauh nziex naaic gaax yie gorngv, Dorc aac, ih zanc naaiv mbuo Iu-Mienh yiem nzaanx doic naaiv, mbuo yiem nzaanx mbu'ziex norm guoqv, hnamv daaih juqv fai siec norm guoqv, maaih Zong Guoqv, Laac Zaax Guoqv, Taiv Guoqv, Jauv-Zei Guoqv, Maiv Guoqv, Canada Guoqv, Baac Guoqv, fai ninh mbuo heuc ฝรั่งเศส wuov orqc. Se mv saauv dongh wuov yie yiem norm guoqv weic zuqc yie yiem naaiv se mv maaih mbuo Iu-Mienh, mv maaih mienh jiu-baang, maaih yiem wuov Denmark caux Janx orqc, mv baac mv camv. Nor mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh zinh ndaangc nor bungx waac cuotv naaiv dienx taaih nor, yiem naaiv Zong Guoqv, Jauv-Zei Guoqv, Laac Zaax Guoqv, Taiv Guoqv nor dienx taaih nor yiem bung ndau haih muangx duqv haiz. Mv baac dongh wuov yiem Meiv Guoqv wuov bung, Baac Guoqv, ฝรั่งเศส wuov nor aqc duqv haiz nyei. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih jaax hnoi nor maaih Facebook daaih nor, maiv gunv mbuo yiem haaix ndau, yiem haaix norm guoqv ndongc haaix go, mv baac mbuo haih muangx duqv. Maaih yiem wuov Facebook mbienc haaix norm ziangh hoc mbuo yaac haih muangx duqv. Nor maaih ziex diuc jauv bun mbuo ginv muangx nyei naaiv, mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic. Naaiv diuh nzung mbuo haiz naaiv se daauh dangh nyei hnamv naaic orqc, wuov Meiv Guoqv mienh muoz-doic baaux daaih. Nor mienh muoz-doic, daauh dangh nyei hnamv se haaix nyungc? Nor orqc, jiex daaih wuov norm leiz-baaix nor mbuo duqv haiz wuov fin-saeng porv mengh taux daauh dangh nyei hnamv naaiv orqc. Nor maaih deix mienh muoz-doic bieqc hnyouv longx nyei, dongh wuov mbuo maaih daauh dangh nyei hnamv caux dauh mienh naaic mbuo gengh nyei oix caux ninh gorngv waac, oix buatc ninh, zanc-zanc nyei oix caux ninh yiem. Orqc, mbuo yaac oix gorngv ninh nyei jauv bun ganh dauh muangx nor orqc, hnangv mbuo gorngv cauv qiex yaac benx ninh nzengc. Naaiv mbuo gorngv taux naaiv norm hnamv. Mv baac ih zanc mbuo gorngv taux daauh dangh nyei hnamv mbuo maaih bun Ziouv. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh se hnamv nyei jauv. Zinh ndaangc naaic mbuo sienx mienv fai sienx ganh nyungc naaic, ninh mbuo mv duqv mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc hnamv ninh, zeiz nyei fai? Mbuo mv zeiz gorngv sipv ninh weic zuqc mbuo hnamv ninh. Mbuo sipv ninh weic zuqc mbuo oix bun ninh tengx mbuo, fai mbuo sipv ninh weic zuqc mbuo gamh nziex ninh. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov zeix lungh zeix ndau naaiv dauh Ziouv naaiv gengh nyei ganh nyungc haic. Ziouv Tin-Hungh hnamv haic naaiv lungh ndiev mienh, hnamv haic meih, orqc, hnamv haic liuz zanc nor, Ziouv Yesu njiec daaih siev ninh nyei maengc weic hnamv nyei jauv. Nor orqc, Ziouv njaaux nyei jauv camv nyei yiem wuov Ging-Sou. Wuov orqc, mienh muoz-doic mbuo gorngv, O, yie jangx mv duqv Ging-Sou, yie doqc liuz yietv guonv jienv nyei la'kuqv mi'aqv. Wuov fin-saeng zunh douz muangx baac hnangv yietv cuotv jiu-baang nyei la'kuqv mi'aqv. Nor orqc, mienh muoz-doic, hnangv naaiv, mv baac mbuo jangx jienv Ziouv Yesu nzutv zunv daaih mbuox mbuo gorngv hnangv nor, bun mbuo longx nzengc mbuo nyei hnyouv, longx nzengc mbuo nyei qaqv hnamv Ziouv, yaac bun mbuo hnamv ganh dauh hnangv hnamv ganh nor. Hnamv naaiv deix waac mbuo maiv dungx la'kuqv. Nor Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo hnamv Ziouv naaic maiv zeiz gorngv la'guaih hnamv hnangv, la'guaih gorngv hnangv. Hnamv naaiv joux waac naaiv nangv nyei, mv baac gengh nyei maaih a'leiz hlo haic. Naaiv hlaax nyieqc nor mbuo oix duqv muangx fin-saeng gorngv taux naaiv daauh dangh nyei hnamv. Jiex daaih wuov mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux daauh dangh nyei hnamv se haaix nyungc. Nor ih hnoi fin-saeng yaac gorngv taux gorngv se weic haaix diuc mbuo guangc daauh dangh nyei hnamv. Zinh ndaangc mbuo hnamv Ziouv, mv baac ih zanc naaiv deix hnamv naaic mbuo haiz mv maaih mueiz mi'aqv. Naaiv se weic haaix diuc? Dongh wuov mbuo aengx oix muangx wuov fin-saeng mbuo lomh nzoih doqc Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'betv. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'betv oc. Naaiv yiem Ging-Sou nyei hoc-dauh se fiev bun E^fe^so jiu-baang nyei fienx. Meih oix zuqc fiev fienx bun E^fe^so jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, naaiv se mbiauz-jieqv buoz nanv jienv sou wuov norm hleix, yaac yiem siec norm don dangh nyei jiem-jaa mbu'ndongx yangh mingh yangh daaih wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic, hiuv duqv meih zoux gong kouv haic yaac longc noic diev. Yie yaac hiuv duqv meih nyaangc maiv njiec mienh orqv mienh. Meih zungv seix jiex dongh ceng ganh zoux zorng-zengx mv baac maiv zeiz. Meih yaac seix duqv cuotv ninh mbuo se jaav nyei. Yie hiuv duqv meih maaih noic diev yaac weic yie nyei mbuox siouc kauv, meih yaac maiv sueih. Mv baac yie maaih hieh diuh oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix go? Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv meih maiv goiv hnyouv, yie oix mingh meih naaic aengx zorqv nqoi meih nyei dangh jaax. Mv baac meih maaih diuc longx nyei. Meih nzorng Ni^ko^lau wuov jauv mienh zoux nyei sic hnangv yie nzorng wuov nor. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh jiex nor, yie oix bun maaih leiz nyanc yiem Tin-Hungh nyei huingx gu'nyuoz wuov zungh ziangh maengc ndiangx nyei biouv. Juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv fin-saeng oix gorngv taux gorngv daauh dangh yie hnamv naaiv hnangv nor longc jienv, gengh nyei longc jienv, gengh nyei longx haic, mv baac weic haaix diuc mbuo haih guangc naaiv daauh dangh nyei hnamv duqv nor orqc? Bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Naaiv nyungc daauh dangh nyei hnamv benx longx haic nyei mueiz. Ziouv Yesu naaic gaax Bide, Bide aac, mienh camv biaux nzengc yie. Meih ni, meih hnangv haaix nor mbuo zengc yienx deix biaux yie nyei fai? Bide hnangv nor dau. Bide dau gorngv, Ziouv aac, Ziouv, cuotv liuz meih, yie aengx oix mingh gan haaix dauh? Meih hnangv maaih ziangh maengc. Dongh ninh buangv nzengc daauh dangh nyei hnamv, ninh siev jienv guangc ninh nyei nzangv, guangc ninh nyei zorqv mbiauz nyei gong, guangc ninh nyei mungz, gan Ziouv Yesu mingh. Maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex Ziouv Yesu aqv. Siev duqv guangc jienv gan Yesu mingh, naaiv daauh dangh nyei hnamv. Liuz aqv, naaiv nyungc daauh dangh nyei hnamv ndongc naaiv longx, ndongc naaiv maaih mueiz, mv baac hnangv haaix nor haih guangc duqv njiec? Hnangv haaix nor haih maaih mienh guangc naaiv daauh dangh nyei hnamv? Liuz hnangv haaix nor yie ganh nyei maengc haih bun naaiv norm mueiz, dongh caux Yesu maaih daauh dangh nyei hnamv, jorm hnyouv hnamv Yesu naaiv, ih zanc zoux haaix nyungc jiex haaix mi'aqv? Baulo benx yietc dauh maaih daauh dangh nyei hnamv. Baulo hnamv Tin-Hungh. Ninh zanc-zanc gorngv, Yie naaic yiem gong-zoh mbu'ndongx qangx yie benx zuiz camv jiex wuov dauh, mv baac yie mv puix duqv zipv Tin-Hungh nyei en benx zunh doz mienh. Tin-Hungh bun yie maaih qangx benx zunh doz mienh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh nyei en-zingh bun yie duqv maaih qangx benx. Ninh hnangv nor gorngv. Liuz nqa'haav ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei en camv faaux, ninh gorngv, Maiv daan yiem gong-zoh mbu'ndongx qangx loh, yiem Giduc mienh mbu'ndongx qangx, yie gauh waaic jiex wuov dauh. Ninh gauh sienx Tin-Hungh lauh, ninh gauh buatc Tin-Hungh nyei en camv, ninh gauh buatc Tin-Hungh njang-laangc camv, ninh gauh zieqv duqv ninh ganh dorngc, mv puix Tin-Hungh. Nzunc hnoi ninh mv zungv dorh mingh beiv gong-zoh wuov deix, ninh beiv dongh wuov Yesu mienh wuov deix. Yietc zungv Yesu mienh yie benx waaic jiex wuov dauh. Liuz nqa'haav ninh yiem jienv loh aav lamh daic nyei ziangh hoc ninh fiev daaih gorngv, Yietc zungv mienh waaic mienh, mv gunv Yesu mienh aqv, liemh Yesu mienh ga'nyiec nyei mienh, yie dongh waaic jiex wuov dauh. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh maaih en-zingh bun ninh camv. Ninh yaac hiuv duqv gorngv yietc seix maengc ninh zoux gau Tin-Hungh gong, ih zanc aav lamh zuqc gaav jaang aqv naaiv aqv. Ninh zungv dengv duqv zoux dongh ninh hnamv Tin-Hungh wuov. Yiem Fi^lipv^poi jiu-baang ninh gorngv, Yietc nyungc yie oix zoux nyei, yie mv oix bun haaix nyungc daaih laanh yie, baeng yie, nyanv yie, bun yie maiv qangx zoux. Ninh gorngv, Yie la'kuqv jiex daaih nyei sic, hnamv jienv wuov ndaangc nyei jauv hungh jienv mingh. Ninh haiz ih zanc ninh ganh zoux jienv naaiv maiv gaux, weic zuqc nzunc baav maaih ziex nyungc daaih laanh ninh, baengc yiem ninh buonv-sin fai ni, laanh zuqc deix ninh, korv-lienh ganh ni, laanh zuqc deix ninh, mienh gorngv mun fai ni, laanh zuqc deix ninh. Jiex daaih nyei sic maaih nyungc baav nor zoux bun mbuo, bun mbuo haiz yietv jangx taux naaic, namx hnyouv maiv oix zoux gong aqv. Dongh naaic daaih baeng zuqc ninh. Fai maaih nyungc baav dongh wuov ninh zoux jiex daaih longx wuov, yietv jangx taux naaic, Yuv, yie duqv zoux jiex daaih longx haic yaauc aqv. Jiex mingh yie mv zuqc zoux camv lorqc. Se yie haiz maaih deix hnangv nor hnamv, buangv hnyouv buangv eix zoux jiex daaih wuov, cuotv mingh aqv, mv oix zoux mingh wuov ndaangc. Ninh gorngv, M'deix yietc zungv naaic liemh longx nyei jauv yie yaac la'kuqv nqoi. Liemh dongh wuov baeng yie, bun yie kouv hnyouv kuonx hnyouv wuov, yie yaac la'kuqv nqoi. Yie oix hiuv duqv Yesu, yietc zei oix hiuv duqv ninh camv, benx duqv nor yie oix caux jienv ninh daic, liuz biopv jienv aengx nangh daaih. Ninh oix caux Yesu juangc norm mueiz. Naaic ninh daauh dangh nyei hnamv. Mbuo dorh ziec Tin-Hungh, Baulo benx dauh nyei nyungc zeiv dongh wuov maiv bun daauh dangh nyei hnamv ndortv, maiv guangc daauh dangh nyei hnamv. Ninh doix-diuc nyei yiem gorn mingh taux setv mueiz, hnamv Tin-Hungh, yietc zei hnamv jienv faaux. Maiv gunv ndongc haaix kouv, maiv ndongc haaix aqc, ninh hnamv Tin-Hungh. Ninh zaangv wuonv ninh daauh dangh nyei hnamv. Jiex daaih mbuo buatc taux ninh maiv daan ninh ganh hnamv hnangv, Ninh oix bun ninh nyei gorx-youz caux jienv ninh hnamv Tin-Hungh. Da'faanh ninh hiuv duqv nyei mienh, ninh juangc fingx nyei mienh, bun ninh mbuo caux jienv ninh hnamv Tin-Hungh. Weic zuqc ninh haiz hnamv Tin-Hungh naaic maaih mueiz yaauc haic, longx haic. Hnamv haaix dauh yaac haih guangc mbuo nyei. Hnamv Tin-Hungh ninh maiv haih guangc mbuo. Hnamv haaix dauh yaac haih zaamv nyei. Hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo maiv haih zaamv. Yietc zungv Tin-Hungh zeix longx bun mbuo. Ninh hnamv Tin-Hungh naaic ninh maiv haih tuix zaamv, duqv longx jienv mingh hnangv. Nor ninh hnangv nor da'faam maaih hnyouv oix bun gorx-youz hiuv duqv Ziouv Yesu, zuangv Ziouv Yesu, yaac caux jienv ninh hnamv Yesu. Hnangv naaic ninh gorngv, se gorngv benx duqv nor, yie zuqc paaiv guangc weic bun yie nyei gorx-youz duqv njoux. Hnamv Tin-Hungh nyei fiem-fingx naaic hnangv nor oc. Yietc nyungc eix leiz dongh wuov benx cuotv hnamv Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Ninh maiv daan hnamv Tin-Hungh hnangv, ninh hnamv gorx-youz caux jienv. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic hnamv gorx-youz jienv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic hnamv mienh camv. Hnangv naaic mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv haaix dauh naaic mbuo yaac hnamv wuov dauh. Zeiz nyei haah? Love me, love my dog. Hnangv nor, Tin-Hungh hnamv gorx-youz, yie hnamv gorx-youz. Mbuo hnamv dauh sieqv, dauh sieqv hnamv juv, mbuo hnamv ninh juv. Hnangv nor, mbuo nyei fiem-fingx zuangv Tin-Hungh mi'aqv. Da'yietv Yo^han 3 zaang 16, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv naaic se hnangv nor, weic zuqc Ziouv Yesu weic mienh camv siev maengc, yie yaac weic yie nyei gorx-youz siev maengc ni. Mbuo tiuv mbuo nyei fiem-fingx mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo mv oix dauh mv oix dauh, mbuo hnamv Ziouv Yesu, mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz mi'aqv. Jiex daaih, naaiv se Baulo. Mv baac dongh naaiv nyungc mueiz, dongh mbuo hnamv Ziouv Yesu benx longx haic nyei mueiz, benx longx haic nyei maengc, yaac hnamv Yesu wuov zanc mbuo gengh maaih orn-lorqc njien-youh, gengh haiz buangv hnyouv buangv eix, dongh wuov mbuo nyei maengc duqv caux Tin-Hungh jiu tong, maaih norm mueiz gengh haiz longx gorx. Daux gaux yaac haiz ziangh hoc maiv gaux daux gaux, doqc Ging-Sou yaac haiz ziangh hoc maiv gaux doqc Ging-Sou. Koi wuic haaix ndau maaih mienh mingh hoqc, juangc jienv hoqc, mbuo oix caux jienv mingh wuov hoqc, weic zuqc mbuo haiz hnamv haic Yesu, oix hiuv duqv ninh nyei za'eix camv jienv faaux. Mbuo norm mueiz naaic haiz yaauc gorx. Maiv daan haiz oix zoux hnangv, ninh zoux daaih yaac gengh tengx duqv mbuo gorx. Mv baac norm mueiz hnangv haaix nor haih maaih Yesu mienh fai mbuo haih guangc duqv njiec? Mbuo haaix nor haih bungx duqv nyungc jaaix jiex nyei mueiz naaic dingx laaih? Mbuo haaix nor haih guangc duqv naaic daauh dangh nyei hnamv nyei mueiz naaic, ndongc naaic jaaix, ndongc naaic longx, ndongc naaic yaauc naaic, haaix nor haih guangc ninh bun ninh dingx laaih? Maaih nyei, maaih nyei. Yie ganh nyei ziex norm qangx yie yaac bun norm mueiz dingx laaih. Mbuo yaac hiuv nyei gorngv maaih ziex norm qangx mbuo bun norm mueiz dingx laaih. Mbuo se gorngv, O, mv benx hnyouv nor Giduc mienh naaiv daaih faaux faaux njiec njiec nyei weih. Mbuo zuqc orn hnyouv mbuo ganh zeiz. Zoux hnyungv haih bun jaaix jiex nyei ga'naaiv dingx laaih? Meih maaiz jiem-linc dangh jienv jaang 10 mbaatv, hietv jienv ndeic maanh nyei, baac dingx laaih mi'aqv. Hnamv gorngv baac dingx laaih mi'aqv. Hnangv nor haih dingx laaih? Jaaix gorngv niaa, baac haih dingx laaih nyei. Weic haaix diuc? Yesu mbuox gorngv weic haaix diuc Giduc mienh guangc daauh dangh nyei hnamv. Se gorngv mbuo mangc naaiv weic i diuc. Da'yietv ga'nyiec nyei daaih nduov mbuo guangc. Da'nyeic mbuo ganh nyei hnyouv ginv guangc. Zeiz nyei fai? Ga'nyiec nyei nduov mbuo guangc. Yesu gorngv taux nqa'haav laai nyei ziangh hoc, ninh jaa-ndaangc gorngv taux nqa'haav setv mueiz nyei ziangh hoc hnangv nor, hiuang orqv nyei sic oix faanv. Bun mbuo mangc lungh ndiev, hiuang orqv nyei sic faanv zoux bun mbuo guangc daauh dangh nyei hnamv. Zeiz fai? Saadaan zuang hiuang orqv nyei jauv daaih nzueic jienv faaux, nzueic jienv faaux, bun mbuo buatc taux hnamv Tin-Hungh naaic maiv ndongc wuov hnamv baamh gen nyei jauv. Biauv nzueic faaux, cie nzueic faaux, kuh niouv faaux. Zinh ndaangc daauh dangh oix fu-sux Tin-Hungh, maiv gunv maiv hnyungv, mv baac yie fu-sux duqv nyei. Ih zanc yie zuqc lorz dangh wuov norm cie oc. Yie daaih haih fu-sux Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Maaih ganh nyungc daaih caangv Tin-Hungh nyei hnamv. Maaih hiuang orqv nyei sic faanv jienv cuotv daaih, waaic nyei jauv faanv jienv cuotv daaih. Haaix dauh gan waaic nyei jauv gauh duqv mengh. Haaix dauh gan Tin-Hungh maiv duqv mengh. Yie haiz oix haic mengh dauh oix bun mienh ceng. Hnangv naaiv yie zuqc gorngv taux deix puix deix ih jaax hnoi mienh lunx mienh oix nyei jauv, weic bun yie benx mbuo nyei hero. Ih jaax hnoi mienh lunx mienh maiv doqc Ging-Sou, maiv mangc Ging-Sou, maiv hiuv duqv Tin-Hungh njang-laangc, buatc baamh gen ceng ninh mbuo nyei jauv, buatc ndau wuov dongh saeng nyei jauv, haaix dauh yaac zipv nyei. Se gorngv yie mv zipv, maiv dauh ceng yie, yie yaac caux jienv zipv. Zeiz nyei haah? Hiuang orqv nyei jauv faanv zoux bun mbuo Giduc mienh nyei m'zing hmuangx oix caux jienv longc baamh gen nyei njang-laangc. Ih jaax hnoi maiv oix dorng jaa, buangv hnyouv yiem dorng jaa naaic nyauv haic. Dinh hnoi leih oix zuqc bun biauv bun jaax la'haaix. Bun mbuo da'nqaang nzuonx mingh hnangv saeng-kuv nor, mv zuqc maaih dorng jaa. Gan jienv ndau laangh horngc mingh buatc haaix dauh saeng saeng. Hnangv naaic nor maaih mengh dauh. Mienh camv hnangv nor oix nzengc. Zoux duqv nyei. Liuz se gorngv mbuo mingh gorngv Ging-Sou gorngv mbuo zuqc maaih gapv huon ndaangc oc, gapv huon ndaangc ei jienv Tin-Hungh nza'hmien laengz liuz, mbuo mienh muoz laengz liuz, mbuo cingx daaih caux jienv yiem cing-nzengc nyei dorng jaa taaih Tin-Hungh nor, mbuo gorngv naaic nor daaih ninh mbuo mv taaih mbuo. Hnangv naaic mbuo mv dungx gorngv, sic, oix longc haaix nyungc? Mbuo ginv hiuang orqv nyei jauv. Mbuo mv ginv Tin-Hungh. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei jauv zoqc mi'aqv. Mbuo buatc baamh gen gauh maaih jaax-zinh. Hiuang orqv nyei jauv faanv. Liuz mbuo laengz ginv longc hiuang orqv. Naaiv benx da'nyeic nyungc. Setv mueiz nyei hnoi-nyieqc mienh camv hnamv zinh nyaanh, hnamv njien-youh, gauh camv hnamv Tin-Hungh. Hnamv zinh nyaanh, hnamv njien-youh, gauh camv hnamv Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn ginv aqv. Da'yietv ga'nyiec da'yuoqc mbuo, da'nyeic mbuo ganh ginv aqv. Nzunc hnoi mbuo hnamv tuix zaamv mingh mbuo ginv dongh doix-dekc Tin-Hungh wuov. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, haaix dauh caux baamh gen zoux doic, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei win-wangv. Mbuo maiv gunv aqv. Zinh ndaangc mbuo gorngv mbuo haiz hnamv haic Tin-Hungh, Tin-Hungh benx mbuo nyei Die, Tin-Hungh benx mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo mv haih zoux Tin-Hungh nyei win-wangv. Mv baac nqa'haav weic baamh gen nyei jauv daaih, yie zoux duqv Tin-Hungh nyei win-wangv nyei. Mv gunv Ging-Sou mbuox yie hnangv naaiv, mv baac yie haih waengc. Mbuo nyunc zoux Tin-Hungh nyei win-wangv, mbuo ginv mi'aqv. Daauh dangh nyei hnamv hnangv nor, dingx laaih naaic laaix naaic, haih benx duqv nyei fai? Benx duqv yiem yie nyei fai? Benx duqv nyei. Benx duqv yiem mbuo nyei fai? Yie benx duqv nyei. Mienh haih guangc daauh dangh nyei hnamv nyei fai? Guangc duqv nyei. Weic naaiv, da'yietv yiemc Ging-Sou mbuox mbuo mi'aqv, jaa-ndaangc mbuox mbuo mi'aqv. Setv mueiz nyei ziangh hoc mv deix sic oix cuotv. Mbuo haiz nzauh nyei fai? Mv deix sic naaiv, muangx liuz haiz muonh fai haiz nzauh? Dongh mienh guangc daauh dangh nyei hnamv, hnamv Tin-Hungh naaiv, muangx liuz haiz muonh fai haiz nzauh? Baulo gorngv setv mueiz nyei ziangh hoc maaih nzauh haic nyei sic. Ih hnoi yaac bun mbuo yiem naaiv nzauh caux jienv nzauh deix. Naaiv benx nzauh nyei sic. Jiu-baang guangc Tin-Hungh, jiu-baang sienx fim zaamv njiec, jiu-baang mingh lorz baamh gen camv faaux, jiu-baang mingh lorz zinh nyaanh camv faaux, guangc Tin-Hungh nyei gong. Zoux baac leiz-baaix gorngv haaix nyungc? Gorngv กัญชา duqv mbu'ziex ziepc cin. Gorngv taux mbatc mbiauz haaix ndau muonh, gorngv taux buonv oix jauv taux ndau muonh, gorngv deix lingh wuonh maiv gaengh duqv njoux, gorngv taux deix mienh hnangv nor leih go Tin-Hungh daaih, mbuo hnangv nor haih mingh tengx jienv mienh hnamv Tin-Hungh, tengx mienh henv yiem Tin-Hungh. Mbuo gorngv deix zoqc gorx, nza'heix mbuo zuqc liuc leiz. Mbuo hnamv tuix zaamv mi'aqv. Liuz mbuo buatc baamh gen nyei jauv maaih mueiz mi'aqv. Hnangv naaic nor, daauh dangh nyei hnamv zaamv naaic weic naaic. Mbuo mangc nyungc zeiv. Naaiv benx Saa^lo Hungh. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo taux Saulo Hungh ziangh duqv longx. I^saa^laa^en Mienh ciouv oix longc hungh diex. Tin-Hungh ganh goux ninh mbuo jiex Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ninh mbuo haiz maiv hnangv mienh. Ganh norm deic-bung maaih nzengc hungh diex, mbuo mv maaih hungh diex, longc dauh hungh diex. Ciouv gau Tin-Hungh gorngv bun nyei. Ninh mbuo mangc buatc naaiv Saulo Hungh ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic. Saa^mu^en tengx jienv orn ninh. Daauh dangh ninh yaac hnamv Tin-Hungh nyei, jorm hnyouv nyei. Mv baac ninh nyei jorm hnyouv hnangv deix ลุกลี้ลุกลน wuov nyungc deix. Janx-Taiv waac gorngv, mv baac mienh waac hnangv nor gorngv fai, jorm mbiaangx-nziaaux, hnyouv beqv, jorm mbiaangx-nziaaux. Mv baac kaux Tin-Hungh. Yie duqv Yesu kaux Tin-Hungh, Yesu bangc Tin-Hungh, gunv deic-bung ninh bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, buov ziec ga'naaiv bun Tin-Hungh. Ziec ga'naaiv bun Tin-Hungh. Nduov Saa^mu^en gaengh taux ninh haiz, aav, zuov maiv duqv Saa^mu^en donc haaix, yie ganh buov. Ni, jorm hnyouv mbiaangx-nziaaux hnangv nor. Hnangv nor, hnamv Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh. Mv baac nqa'haav laaix hnaangx dauh nyei mueiz, zoux hungh naaiv duqv hnaangx dauh, zoux hungh naaiv duqv mienh ceng. Naaiv norm mueiz naaiv yaauc haic. Longc hatc maaz gunv mienh naaiv yaauc haic. Butv hungh inv, butv hatc maaz nyei inv, butv hatc maaz nyei inv daaih hnangv nor, hnyouv mv baengh orn kuh yiem, nzauh jienv mienh daaih caangv mbuo nyei weic hnangv. Nzauh duqv haaix dauh aengx gauh daaih hlo mbuo. Banh zeic mv maaih, sienx fim maiv nangc maaih ndongc haaix. Fi^li^saa^din daaih huei jienv ninh mbuo bun dauh lov Go^li^atc daaih taux nauc, mbuo henv haic, mbuo gorngv mbuo Tin-Hungh henv haic, cuotv daaih cing mborqv jaax gaax. Sienx fim mv maaih dingx laaih mi'aqv, binc jienv gu'nyuoz. Janx-baeng naaic binc jienv gu'nyuoz, mv gaamv cuotv mingh doix-hmien. Mv baac oix longc hungh weic nyei. Yuv dangh ninh mbuo daaih taux caangv mbuo nyei hungh weic fungc zoux naaiv, gamh nziex gorx haaix dauh haih daaih tengx dangh yie gaax. Aeqv, duqv dauh fu'jueiv nor, lorz duqv dauh fu'jueiv nor. Ndaawitv daaih taux gorngv yie laengz mingh tengx mborqv. Mbuo naaic Tin-Hungh hlo jiex mv baac mbuo ndongc naaic gamh nziex bun ninh ndongc naaic nauc nauc saic yaev mbuo, mv nyaiv fai? Yie mingh tengx mborqv. Ninh a'hneiv gorngv, da'faanh meih tengx ndoqv duqv nor yie daaih a'hneiv haic lorqc. Gunv mingh aqv, gunv mingh aqv. Nza'heix hungh weic ndortv. A'hneiv haic bun Ndaawitv mingh. Ndaawitv, Tin-Hungh caux jienv Ndaawitv dongh yiem, Ndaawitv gamh nziex Tin-Hungh ndorm muonz caux Tin-Hungh jiu tong, daauh dangh nyei hnamv caux Tin-Hungh naaic maiv goiv yienc, ceng Tin-Hungh ziangh diuh. Tin-Hungh caux ninh dongh yiem, ninh maaih sienx fim, ninh hnamv Tin-Hungh, mbuox mv duqv mienh daaih saic yaev Tin-Hungh nyei mbuox, ninh cuotv mingh mborqv dengv Tin-Hungh nyei mbuox bun wuov dauh daic mingh. Fi^li^saa^die daaih taux weih jienv I^saa^laa^en Mienh haaix ndau, Ndaawitv mingh mborqv. Ndaawitv hingh, ninh aeqv, maiv bun zeic wuov zueiz jienv hungh weic, zaangv hungh weic hnangv, nanv jienv hungh weic, kaux jienv hungh weic. Liuz hnangv nor, mienh camv ceng aqv, mienh camv ziouc mbiouh mbiouh jienv ceng aqv. O, Ndaawitv daix duqv mienh waanc, Saa^un, Saulo Hungh daix duqv mienh cin mienh baeqv hnangv nor. Deix mienh yaac nduov gorngv duqv waac zaqc cuotv mingh, mv zaangv yietc deix hungh nyei hmien. Ceng Ndaawitv gauh camv. Ceng Ndaawitv gauh camv daaih ninh hnangv nor, hnyouv mun aqv. Yie zoux hungh, mienh mv ceng yie, mienh ceng dauh fu'jueiv. Hnangv jiez gorn mueic jieqv. Jiez gorn mueic jieqv daaih mv gunv Tin-Hungh aqv, nzunc hnoi waaic jienv waaic jienv njiec. Saa^un hnangv nor, Saa^un mingh lorz nduov mienh gaanv hei caux janx-daic gorngv waac. Saulo mingh lorz gaanv hei nyei mienh. Gaanv hei nyei mienh caux janx-daic gorngv waac, mbuox janx-daic daaih tengx. Hnangv naaic nor, maiv lorz Tin-Hungh aqv. Jiez gorn kaux Tin-Hungh, setv mueiz mv kaux Tin-Hungh aqv. Guangc daauh dangh nyei hnamv, daauh dangh nyei hnamv zaamv mingh weic mueic jieqv mienh. Hnyouv mv maaih baengh orn daaih mbuox nduov Ndaawitv daaih patv daaih baac yiem muangx gaax, meih patv daaih baac kuh muangx, meih patv daaih baac kuh muangx, yie nziex hnyouv gorx kuh yiem. Guangc daauh dangh nyei hnamv nyei mienh naaic hnyouv hnangv nor, hnyouv maiv henh, hnyouv mv maaih baengh orn, hnyouv mv maaih njien-youh, hnyouv mv maaih orn-lorqc, oix lorz wuov lorz naaiv daaih tengx mbuo. Ndaawitv patv daaih baac kuh muangx daaih patv bun yie muangx, mv baac patv daaih baac tengx duqv ninh nyei fai? Yietc zei patv yietc zei kuh muangx, yietc zei qiex jiez. Dauh fu'jueiv nzing naaic, mborqv jaax yaac henv, patv daaih baac ndongc naaic kuh muangx. Guangc daauh dangh nyei hnamv nyei mienh naaic hnangv nor. Maiv hnamv Tin-Hungh naaic hnangv nor. Gengh haiz mbuox mv duqv, yietc zei muangx yietc zei huotv yie hnangv. Cang biux nzopv, Tin-Hungh njoux cuotv Ndaawitv nyei maengc, mv bun cang zuqc Ndaawitv. Guangc daauh dangh nyei hnamv hnangv, mienh hnangv nor. Hnangv naaiv yie mbuox mbuo, hnamv mangc gaax. Ging-Sou mbuox mbuo hnamv mangc gaax meih ndortv ndongc haaix go. Ih zanc bun mbuo zaah mbuo ganh mangc gaax, mbuo nyei hnyouv caux baengh orn nyei fai? Mbuo nyei hnyouv caux orn-lorqc nyei fai? Mbuo caux hnamv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo caux ceng Tin-Hungh, mbuo ndorm muonz buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh, jiu tong caux Tin-Hungh, fauv ndiouc daaih caux maaih nyei fai? Daux gaux caux maaih mueiz hnangv loz nyei fai? Fai buangv nzengc nzauh nyaanh mv gaux, nzauh duqv cie, nzauh zoux mv duqv banh zeic hnangv mienh nor, mbuo caux hnangv nor nzauh nyei fai? Nzauh mv duqv mienh ceng mbuo gauh camv, nzauh mv duqv mengh dauh mengh hoc, nzauh nza'heix mbuo nyei hatc maaz ndortv, mbuo caux hnangv nor nzauh nyei fai? Se gorngv corc maaih deix jauv buangv nzengc hnyouv, yie nziex naaic laaix mbuo guangc daauh dangh nyei hnamv. Mbuo bungx ndortv daauh dangh nyei hnamv, mbuo caux yiem lungh ndorngx dorngx jiex mingh. Samson guangc daauh dangh nyei hnamv. Ging-Sou gorngv taux gorngv yiem Domh Jien Sou, Samson ninh nyei maa mv haih maaih gu'nguaaz, daux gaux tov Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh bun ninh haih maaih gu'nguaaz. Liuz Tin-Hungh mbuox ziangx ninh maa, ninh die gorngv, Meih maaih jienv sin nyei ziangh hoc maiv dungx hopv diuv, maiv dungx wuov nyanc maaih uix nyei ga'naaiv. Oix zuqc zaangv ganh cing-nzengc weic zuqc mv dauh gu'nguaaz dongh cuotv seix naaiv Tin-Hungh caux ninh yiem. Meih zuqc dorh longx ninh, njaaux ninh hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz ninh cuotv seix daaih, ninh domh mienh gengh njaaux ninh hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh yaac hiuv duqv gorngv ninh zuqc zaangv ganh cing-nzengc. Ninh yaac zaangv ninh ganh cing-nzengc. Ninh domh mienh mbuox ninh gorngv, Mbuo I^saa^laa^en Mienh naaiv mbuo maaih douc mbuo zuqc benx naa^si weic Tin-Hungh. Haiz jiex jiex waac fai? Benx naa^si weic Tin-Hungh. I^saa^laa^en Mienh jangc dorn oix zuqc maaih qangx benx naa^si weic Tin-Hungh. Maaih eix leiz gorngv mbuo oix zuqc benx cing-nzengc nyei mienh weic Tin-Hungh. Yie benx naa^si weic Tin-Hungh bun cing gorngv yie fiou yie ganh cing-nzengc weic Tin-Hungh nor, yie mv mingh bun a'ngunc diuv ndortv njiec nyei nzuih. Yie hnangv Yo^han nor, zuqv jienv ga'sorpc ndie, maiv jauv mba'biei, nyanc mueiz-dorngh caux jopc nyeiz. Zoux hnyouv Yo^han nyanc mueiz-dorngh caux jopc nyeiz weic zuqc ninh ei jienv I^saa^laa^en Mienh nyei leiz benx naa^si weic Tin-Hungh. Nor mienh muoz-doic mbuo gengh nyei laengz zingh haic fin-saeng oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac an jienv naaiv fin-saeng nyei hnyouv bun fin-saeng gorngv cuotv daaih. Muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo gengh nyei oix zuqc longx hnyouv nyei muangx weic zuqc fin-saeng ninh mbuo mbenc nyei waac naaic mbuo buatc fin-saeng hnangv nor gorngv daaih bun mbuo muangx naaiv, muangx dangh hnangv ziepc lengh buo hnangv, mv baac fin-saeng longc ziex ziex hnoi nyei mbenc, zuov mangc Ziouv, mbienv mangc orqc gorngv naaiv Ging-Sou se maaih haaix nyungc eix leiz. Orqc, nor mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh nyei waac se mv zeiz benx pou-tong nyei waac. Nor naaiv mbuo gengh nyei oix zuqc koi mbuo nyei hnyouv bun Singx Lingh dorh mbuo, mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv. Nor mienh muoz-doic, daauh dangh nyei hnamv fin-saeng gorngv mbuox mbuo bieqc hnyouv orqc gorngv se ndongc haaix longx ndongc haaix maaih mueiz mv baac mbuo haih guangc duqv. Naaiv gengh nyei gamh nziex haic. Nor mbuo guangc duqv naaic yiem mbuo ganh ginv. Fih hnangv nyei orqc, mienh muoz-doic, mbuo hnamv haaix dauh naaic yiem mbuo ganh dingc hnyouv mbuo ginv gorngv mbuo oix hnamv naaiv dauh zeiz nyei fai? Maiv gunv dongh wuov maaih mienh hnamv gorx mbuo mv baac mbuo dingc hnyouv maiv hnamv ninh, mbuo gengh nyei maiv hnamv ninh. Mbuo buatc nyei nyungc zeiv dongh wuov mienh muoz ninh mbuo ginv, ninh mbuo dingc hnyouv longc nzengc ninh mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv, Zanc-zanc yaac maaih daauh dangh nyei hnamv bun Ziouv. Hnangv Bide, Baulo fin-saeng nor, naaiv orqc mbuo buatc gorngv ninh mbuo dingc hnyouv hnamv Ziouv caux ninh mbuo nzuonx seix nyei hnoi. Maiv gunv ninh mbuo buangh zuqc ndongc haaix kouv, mv baac ninh mbuo yaac hnamv Ziouv. Maiv daan naaiv, hnangv gorngv mbuo mingh mangc Yopv nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Orqc, Yopv yaac benx yietc dauh dongh wuov gengh nyei hnamv Ziouv, jorm hnyouv nyei oix fu-sux Ziouv. Maiv gunv haaix nyungc ninh buangh zuqc ndongc haaix kouv, mv baac ninh mangc dingc Ziouv maiv bun ninh nyei daauh dangh nyei hnamv tengx laaih. Dongh wuov ninh ndortv nzengc nyei nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen wuov nqa'haav, Ziouv aengx tipv bun ninh camv gauh ziex ziex baeqv gouv nyei. Liuz mbuo yaac duqv haiz fin-saeng gorngv taux nyei nyungc zeiv dongh wuov mienh guangc daauh dangh nyei hnamv liuz ninh mbuo hnangv haaix nor lenh jeiv wuov Saa^un Hungh naaic. Maiv gunv ninh benx hungh, ninh haih zoux nyungc-nyungc, mbuo buatc orqc gorngv ninh haih dingc hnyouv haih zoux nyungc-nyungc yaac duqv, mv baac laaix ninh guangc daauh dangh nyei hnamv, maiv hnamv Ziouv, ninh nyei maengc ndortv ndortv jienv njiec. Liuz Samson naaic da'nyeic nzunc mbuo aengx daaih mangc gaax naaiv orqc, Samson ninh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en, ninh hnamv Ziouv, Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor ceix fuqv bun ninh. Mv baac weic ninh guangc ninh nyei hnamv nyei jauv bun Ziouv liuz ninh nyei maengc hnangv haaix nor ndortv njiec. Nor orqc, nor da'nyeic nzunc nor mbuo aengx muangx naaiv Samson nyei maengc borqv jienv naaiv mingh. Orqc, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hnangv Baulo fin-saeng, bun mbuo hnangv Bide nor orqc. Liuz ih jaax hnoi yaac maaih ziex dauh nyei hnamv Ziouv. Mbuo buatc ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv Ziouv, mv baac ih zanc ninh mbuo yaac daaih maaih naaic daauh dangh nyei hnamv bun Ziouv jorm hnyouv nyei. Naaiv mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv. Nor yietc nyungc orqc, mienh muoz-doic, nor gorngv mbuo mv oix guangc daauh dangh nyei hnamv bun Ziouv nor, mbuo zuqc zanc-zanc nyei gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo buangh doic, mbuo gorngv laengz zingh nyei jauv, gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx, gorngv zingh ginx naaiv nor gengh nyei tengx mbuo camv haic orqc. Nor yie ganh yaac buatc hnangv naaiv. Hnangv naaiv orqc, yie jienh gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv se weic zuqc tengx yie, bun yie haih siou jienv daauh dangh nyei hnamv bun Ziouv. Nor mienh muoz-doic, nor se gorngv meih mbuo doqc liuz Ging-Sou maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo maiv bieqc hnyouv nor, gunv fiev daaih ganh wuov Facebook wuov, buatc mienh muoz-doic naaic Ging-Sou nyei jauv nor, yie gengh nyei haiz a'hneiv hnyouv gorx. Zeiz nyei orqc, mbuo maaih naanc zingh nyei jauv gorngv daaih lomh nzoih daux gaux yaac longx nyei, mbuo laanh daux gaux weic laanh. Nor mv baac se gorngv mbuo doqc Ging-Sou haaix joux mbuo haiz mv bieqc hnyouv nor, mbuo lomh nzoih dorh daaih caangh laangh, dorh daaih gorngv nor, haih bun mbuo haih bieqc hnyouv camv faaux yaac haih tengx mbuo. Hnangv naaiv nor mbuo ziouc maiv guangc waac daauh dangh nyei hnamv bun Ziouv. Orqc, se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv liuz da'nyeic nzunc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, doix jienv norm ziangh hoc orqc, muangx naaiv fin-saeng gorngv borqv jienv naaiv mingh oc.